Ini load cell 40 kg produk dari Yongkang Huayi Weighing Instrument Co Ltd dengan modelnya ZC-E40KG yang menggunakan jalur 4 kabel dengan warna hijau, hitam, merah, putih. 4 kabel ini, dan untuk jalur-jalurnya ini mulai yang pertama ini warna hitam ini untuk excitation voltase positif. Selanjutnya untuk warna putih ini untuk jalur excitation voltase negatif. Selanjutnya warna merah. Untuk warna merah ini adalah untuk jalur signal positif. Selanjutnya